Masini roha madihamu doho dame sian debata mata doho sian anakna Tuhata Yesus Kristusi. Amen. Shalom madihamu amang inang tatangi homma hata di Tuhata turpu jamita di minggu tanggal 12 Januari 5 minggu parjulu dung Epifanias. Natar surat di buku ni ulam apostel bidualu ayat 14 satu ayat 25 tatangihum ma hujahahon. Alai dung dibege aka apostel na di Jerusalem nang di jalo hala Samaria i hata di debata disuruh nasida masih Petrus doho si Yohanes manopot nasida. Tuat manasida ditangyakom ma aka aposteli asa di jalo tot di parbadia. Adang dope songgok tot di i manang tu ise nasida asal tardiri do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mga pehotangan ma aposteli tu nasida gabi di jalo ma tot di parbadia alai dun di ida si Simon akka aposteli mga lehot tot di parbadia markite siya na mga pehotangan Roma ibana mabuak kebeng tu nasida di dokma leho kamuma huaso si songoni tu aku asa majalo tot di parbadia halak ia wapeho tangakku tu ibana. Alai didok si Petrus maddo ibana mago maho rapdoho peratmi ay diripuho tartuhor sileolehon ni debata marhite-hite hepeng. Dan perjabar manang partoha po di hataon ay dang nabonar roham maradok po debata. Ipe pauga maroham siya kajahaton ni dungi pangido ma tutuhani ang iya tarsesa tahi-tahi ni roham ay guida do roham di bagasan po gunapaet ni hotan ni hageduhon alay din na si Simon ma mangalusi tangyakok kamu ma ahu tutuhani asa unang songgok tuahu na nidok munay. Asa dundi hatidakon jala di hatakon hata ni Tuhani mulak maanggo nasida tu Jerusalem. Laos di barita dope barita na ulii di torok huta na diluat Samaria. Ima saatna. Hamuna kadongan nasa haposyaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Adong do sada istilah paddohan di pardalanan ni Huria na parjoloi jala saha tunuaing ima nanidok na dibabat semakin merambat. Di patuduhon paddohanido kadongan di bagasan nagok mangadopi paru kilong pangelileon haporsuhon akka naporsiai sian akka na makasugohon gabi marserak ma akka naporsiai alay las disima nasida makatidakon mamaritakon barita nauli taringot tu Jesus Kristus laos martabatabba ma akana posea. Labatan na taida siyani dang mulus manang sonang pardalanan ni Huriyay. Alay mengalami proses marhite nagok si taonon saha tu naagawak kosa. Alay dadala sumitop songoni akana poseai. Martabatabba marjongjongan nakahuria inganan parsauran yakana posea di Tuhani.
Imanataida namasa di bagasa turpu janita di hitan wain di pardalanan ni huria na parjoloi ay dung hamamate ni si Stepanus gabe masama pangaleleo bolon do pakuria na di Jerusalem gabe marserak ma akka na porseai saat manasida tuluat Samaria ima apostel Filipus gabe dibarita ma hata ni Tuhani diluati dipatupa ma akatada hawongangan dipamalum ma akka na marsahi sarion dohot na dupuon lasdo rohani pangisi ni luati madjakon hata ni Tuhan na binaritakon ni si Filipus gabi torop mana Porsea laos tardiri manasida di goar ni Tuhan ta Jesus hamna kadongan dung dibege aka apostel na di Jerusalem barita pangulaon ni si Filipus nang dijakon hala Samaria hata ni Tuhani siados ni rohana sida borhat ma si Petrus dohot si Johannes tu luat Samaria lago patuguhon haporsiaon ni hala Samaria dia pehon apostelima tangan na tu halaki lago madjakon ima si lehon-lehon todi porbadia bahwa nang Porsea nasida tutuhan Yesus Kristus. Sian pajakonon ni hala Samaria di hata ni Tuhani nang Porsea di tuhata Yesus Kristus. Taida ma nang sikop baga-baga pardaranan ni barita nauli songon nang tinonakon di Tuhan Yesus adorang somanaik ibana tu banua gijang jada boy mai taida di ulaun ni apostel bidusada ayat walu ay didok do songonon ay jalo on muna mahagogoon ni toddi porbadia na songgop tuhamu gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem doho di saddo Judea doho di Samaria sahat tu ujung ni tanoon. Hamuna kadongan sudedo hita umbotosa danga dong parsaurang ni halak Yahudi dohot halak Samaria ay detong halak Yahudi do halak Samaria ima halak pardosa narumar nasibolison na sopatut magjalo asiniroga kaluaw na siya debata alay marhite pamaritaon naong dihatidakon hata ni debata tutong atong aniluati gabe di jakon nasida barita nauli gabe Porsea nasida tutuhan Yesus Kristus sude jolma gabe dakotan haluaw na siya Tuhani dada holan sada suku sada home sada bangso majalo haluaw na siya Tuhani alay ganup akajolma na majalo pamaritaon dihata ni Tuhani na Porsea di tuhata Yesus Kristus taruli manasida di haluaw ni hamuna kadongan nasa haporsiaon di bagasan goar ni tuhata Yesus sian turpu jamitaon boy ma idaota markite akka parukilon hamaolon sitaonon haporsuhon na niadopan ni pardaranan ni akka huriyai na niadopan ni akka na Porsea idaota mai rajumatta mai songon sada proses dinamika laho patuguhon haporsiaon dohot hasasaut ni sakap ni debata
di Portibion, ikon saluhutna barita nauli sahat tu saluhut jolma. Jala gabi saluhut jolma ikon dapotan haduao. Ido sakap ni debata di Portibion nang di tonga-tonga niaka jolma na porsea. Asamar kita iya kadongan tarjou do kita di ulaon laho mamaritahon hata ni Tuhani ay torop de jolma akan ang porsea di Tuhani alai ikot totong do petugu-tuguon markite hata ni Tuhani asalam sikop panagdaon na taringo tu Tuhani. Ido alana dang marnasay hita manangihok kata ni Tuhani marhite jamita di parmingguon marhite jamita di partangyangan gariada ikot dohotatta do marhite PHD patanakon hata ni debata amarhitei gabe uhalatta ma hata ni debata gabe pahobarotta ma ngulutta pangalahotta tuhata ni debata alani ido dang tarjalo hita hata na madok nung nasikok be hata ni Tuhani holang mangulahon nama ay modo suboy di ulahon tadok ma nasosikop do pe hata ni Tuhani tatangihon di bagasan mulutta. Hamun kadongan dia kanadiba di patudos do na sumarnasay hata ni Tuhani tarsongon na mangaton iddahan ya hita jolma tapangan do iddahan ganupari turuhali sadari alilang marnasay say tapangan doi ay gawi markiteido dapat hagugoon do tahipason di pamatangta songoni mahata ni Tuhani dang marnasay alay say tatangihod doi gade gogoy di bagasang ngulutta doho tahipason di partodiotta ikon na say totong do kita ginokan ni Tod di parbadia asatung harus sikop pita laho makanguluhok kata ni Tuhani ido naniulahon ni si Petrus doho si Yohanes na mga pehotangan tuhala Samaria asa di jalo Tod di parbadia lam toguma haporsyaon na dum dijakkon Tuhani di bagasang nguluna ay tung suboy do tarulahok kita hatana natahatidakon ibana ihanggo siyan dirita sa diri sodukon holan mangasahon Tod di porbadia kita mono disuruh kita law makatidak ko katana ingotot tama laho padua kon jolmaido kita siyak kaholomo tu hati uron siyan pangalako na geduk tu pangalako na linggan taida ma di bagasan tulpu jamitaon nadoho do si Simon ima parsibalik mata tukang sihir ulaon na majakkon hata ni Tuhani porsea di Kristus Jesus alay dum di ida si Petrus doho si Yohanes mga pehotangan mga lehot Tod di porbadia Roma iba na mabuak kepeng asa di leho si Petrus doho si Yohanes huwaso tu iba na mga pehotangan mga lehon Tod di porbadia dipisang si Petrus do pangalahon ni si Simoni ay nang tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite hepeng dang boy hepeng pangasahonot ta asamalua kita dang boy hepeng suha-suha tutuhani boy do jolma mangadaru tu pangatusion si Songoni songon pangatusion ni si Simonon hepeng gabe suha-suhat dinasa ngoluna marhite hepeng gabe boy sikop di bagasang ngoluna narausal pudoi jala di huria pe olo do Songoni si godak kepeng iko si patangi-tangion iko katana do nasaut
dan jadi jupang pangalaho na si Songoni. Iro alana dipisang si Petrus si Simon dang muba hape ibana atik pe nang dijakon hata ni Tuhani dietong do songon ulaw nay parsibalik mata tukang sihir nang Songoni bahenon na tujolma markite na mga pehot tangan pauba maroham siya kajahaton mi jala pangido tutuhani anggia tarsesa taki-taki ni roham ido didok si Petrus tu si Simon molomuba rohana adong pertobatan dohot mamuba nang pikiran na tu pikiran na baru alai di jalo si Simon do hatai jala adong panursolion na di rohana gawe di do ibana do tangyakok kamuma aku tutuhani asa unang lalu rimas ni Tuhani tu ibana hamunak kadongan si Kopdo pakobasion ni si Petrus do si Yohanes di luat Samaria ay nung salpui nalahomulak na sida gabe di baritakot do di luat Samaria hata ni Tuhani anggiat martaba-taba akan aposea di Tuhani asa markite turpu jamitaon amanginang di minggu parjolo dung Epifanias tung tahanguluhom ma hata ni debata nama makulini hita asa markite gabi parsidokot tita makatidak kon Tuhani manang tudia pehita mangalakka manang tudia pehita marsaur ay hita do dipakke Tuhani gabe ula-ulana lago mamaritakon hata ni Tuhani anggia tertogu do petorot jolma lago manadda Tuhani jalamuba pangalahona gabe si utot Tuhani unang marnaloza kita unang marsidaliak kita di ulaw ni ay naing do jalokopta basa-basa nasiat Tuhani rap parsidohot tita laho makatidakon hata ni Tuhani tapatuduho ma akka pangalahon na dinggan di bagasan ngolutta laho mamarita ko kata ni Tuhani jala tapadaw ba sakap-sakap na mga lului hasangapon tu dirita sa diri di bagasan ulaon ni Tuhani dang tarpangasahok kita arta ni Portibion dang tarpangasahok kita hepeng gabi sukat-sukat di paranguluota di ulaon ni Tuhani alay mga sakon asin ni roha ni debata si lehon-lehon na itu kita markite tod di porbadia gabi tarbuat kita do halap lago manadda di bata gabi dapotan haduaw margogo makita markite tod di porbadia ng tajalo gabi tabaritakon hata ni Tuhani di tonga-tongan ni paranguluot ta tuhat tama madongan ni kita amen.